Changsa Time Rong Patia Recipe channel-oni rimchaksoa. Da·alde ia butko tarina am·enga. But, iano to mamingko on·e tarijawa. Da·o joljol tarianggen. Da·ode iano holdiko nonge ra·gen. Holdi on·tisa. Dakemingnade karikoba on·atgen. Karikoba bang·gija. Kari bang·gija. Da·ode iano chiko rueminga nongatagenok. Chiko bang·gija on·aigen. Age dapoke sosiba nongjawa. Ong·aigenok. Kari on·titi on·na. Kari nangtango jo·a ja·mano kari nangsik nangsik dakna gita. Ge bute gittangsane dim·ja. Gittangkosan dike tarienga. Da·ode ong·ainok. Anga an·chingkode ding·atengaha, an·chingko jok·gen. Ia angni an·chingko name dake moemingna su·gale ra·aha, a·mang gimikko talemingna. Da·ode ia butko bang·gija gija sikatenga. Mitamde bread bang·a a·bachengaha. Jak neng·a diba nike jo·ode. Ong·gipagipako kolamsona man·enga. Ia nike. Iarangban. Ia nike ong·baia. Jo·te jo·ten. Donruruataigen bang·a bang·gija gija. Bilongen cha·na suk ong·a ia bute. Ian last ong·ainok, tarinaba gitchia. Neng·a, cha·nade suk ong·achim. Tarina neng·a. Kariba namaia nike jo·na. Kariko name dake jo·e ra·chengemingna dake. Aro bang·gija gija on·emingna jo·o nambata. Bang·e on·ode neng·a. Bang·gija on·o nambata. Ia nike gangpoaiaha. Ia ong·aigenok. Gas-koba off ka·ataiaha. Ia tari man·aiaha. Bilongen cha·na suk ong·a. Anga an·tangde bilongen namnika ia chanako. Tarinade mamung bostukoba nangja, holdiming kari on·tisa nongemingna, chi on·tisa on·esan nongaia, uni ja·mande uan an·ching ba karirango bek ka·na gita man·a. Altua cha·naba suk ong·a, indiba an·ja saksande jak neng·a. Maina an·chingde nakba nike cho·bilna nanga, ia joknira non-stop cho·bilna nangani gimin neng·aia. Indiba cha·nade suk ong·skaa. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitela.